Efectivamente, había más de 200 motos concentradas. La 900, ¿no? Sí, oh. Una vez llegado a la avenida del Ejército, doblamos a la izquierda para luego bajar por el complejo hacia la costanera. Llegamos a la costanera, todo a la derecha. Y vamos a tener una parada para seguir saludando a nuestro amigo Erickson. ¿Ok, muchachos? Allá, manito, chévere. Allá, manito, allá. Después cuando veas que estoy constante me puedes salir costado. ¿Qué? Déjame avanzar a mí primero, digo. Sí, ustedes van a ir primero, yo voy atrás. Pero vamos allá, digo, atrás de ellos. Porque van a ir así. Vamos, por eso te digo. Tony, ponte acá. Oh, tengo que ir atrás porque soy el jefe del club. Tengo que cuidar a estos dos pequeñines. ¿Saben cómo se llama el club? Mostaceros. ¿Qué fue?
Michan, al medio. Al medio, vayan, al medio, al carril del medio.
es que lo puede. Sí, pues. Mira, han llegado hasta por acá. ¿Qué hago? Joder, ¿qué fue? Mira, ese es la moto de Fernando. Ah, la Kawasaki, la Mi. ¿Qué fue? ¿Lo dejaron al pelado? ¿El pelado se quitó? Bueno, eso fue todo por la rodada del 18. Ahora se viene la del 24 cuando ya se van para Colombia. Y bueno, no olviden de suscribirse, denle like y compartan. Si es que llegamos a los 100 suscriptores para fin de año, pienso hacer un sorteo de un par de guantes, panetón y algunas cositas más. Así que suscríbanse y llamen a más gente. ¡Chao!